Tao oro borok rok complain khai tongkha. Ha? Chwng agini simino nugwi phaio, Tiprasa amchaini lamarok hinkeno jeswk phano swnamjakdi, daktino bai thangmani eba hamya wngwi thangmarok. Abo haino Ramchandra Ghat achukthani bisingo kwlainai Ratanpur bisini chikonsa parani lama swnamjagwi tongmani, phiyaba haisingsa hamya bai swnamjagwi tongo. Nangma swk rod rwjakya, jeswk phano hapangni phaisingtwi rang brung brung manwi tongdi, phano se haisingsa hamya, pathor hamya, abo hai khe swnamjagwi tongo. Omo Tiprasa kamini bagwi da omo hai khe swnamjagwi tongnani nangkha? O samung khlaimarokno chajakya wngwi amchaini lukurok belai kheno kha dulaijak. Aboni bagwi MLA no sahorkha, paithago amchaini MLA Ranjit Debbarma phai sokphaikha. Phaimani yagulo nuk phaiwi belai kheno jolijakha MLA. Paithago amchaini lukurokno kok rwkha je samung khlaijakmani hamya wngmarokno immediately mwthagwi kaham khe samung khlainani bagwi koboknai hinwi kok rwkha. Tongmani no, hwnkhe dakhe tubliya. Oro ni hasing kukhurui, o kamno khaita. Borok mo saki, sakiya. Saki jaya. Sakiya, wi no borok kam khai tongo. Omo bwswk thuk nwng sai da man? Obo thuma to ang sar no kwrwi aswk ang borok sasmaya. Bwswk dai to. Ke mo to borok khurui oro ni hasing nahar kam khaima ta. Emna ang ektin nukha ta. Oh. Tisa mani. Oro borok sung khaiye. Chwng tini Ratanpur bisini omo Tongbari, Notun Sonbari ni Tongbari o phaikha. Oro kaisa lama swnamjak tongo RD ni. Omo retaining wall je ri swnamwi tongmani, o retaining wall je swnamjagwi tongo, omo bini dai bo khub kom, ebong o local je sora o swnamjak tongo, sorani hasing tisawi iko mono hasing, o hasing hamya bai khai oro je samung tangmani kami amchaini lukurok tini obijok khlaikha. Hwnkhe tini ang mo phai naiphikha, obijok manmani logi o. Tai oro je lama twi borok gari tubui phaikha, kwbangma jaga lama o kakhlai riri kha, kaisa kami o thangwi naikha je a kamini lama bo abo it wngkogwi thangkha. Hwnkhe aro borok bo complain khaikha. Ang oroni RD ni executive engineer Indrajit Bhumik bai kok salaikha, bo bo visit khaiphainani kok, ebong mo emon samung hamya khe khaijagwi tongo, mo mane tamo sanai, mo ekta Bormura paharni tolao Tiprasa amchai hini mwswk khe hamya khe samung khlaijak tongo, moni protibad ang khlaina ang datino ikono executive engineer chiti sinai, RD ni chief engineer chiti sinai, mono visit khaina nungthun, mo belai khe hamya tai oro road bo kom rijago hinwi elakani borok rok oro complain khlai tongkha. Khe tini chini borom gwnang je VC chairman tei o kamini borom gwnang jotto lukurok tini jara chwngno sai khlainai. Ebong oro kamini borok bo kaisa complain khlaikha. Oro je oroni hasing tisa oro khurjak bo phunukha borok. Hwnkhe omtwi khai jodi oro samung khai tongkhai, o samung rok bahai wngnai. 1 bosor, 2 bosor ni pore no mo wngkha wngwi thanai. Khe aboni bagwi no ang sana nainai, mo immediately o kaj no stop khai, mo kaham khe kam khaina nungthun, ebong chwng ono kaham khai no chwng bono tolaphi khlainai, ebong naiphinai, ebong executive engineer immediately mono naiwi, omoni jeta nangmani yak themwngna nungthun, ba mo inquiry khai omoni kaham khai wngkha khaina nungthun, bebosta khaina nungthun.